Article 244A pen chenglok asontin ilitum kaduri ason kechevan. Non monit rong rup pen town pini city along kedo atum ta duk duk pik pik lo. Arideng tangka poisa ave, tax nangkeso. Ha dukani atum aphan licensing problem, TV tap. Lapen chenglok rong rup asor aphan, pini sai chitiki pen chenglok asontin akira bavi. Lapen council alongsi CM, EM atumsi contractor. Inut banghini atum kam longdun tame bill longle. Lahai akesung dukpik. Lapen ilitum socio economy, socio culture, lapen ilitum kenangsot political issue, ilitum la Article 244A implement nangji abangke lam kethe donglo nang abangke, lapen final stage dolo, non by election Congress le kahailo pulote, ta kelongji angring det keton. Sir, tangte la BJP atum manifesto along ke paklang pon ke One Nation, One Election pu thak isi pu ding. Latum ke Songbidhan kelar pu alam lo. Mo pen neli thanlo. Songbidhan aphan cheraiji pulote la 400 plus pu alangtum ningjebomlo. 400 plus le alangtum MP kahai pulote laso a-constitution ta lap tahai lo. Lasi one nation, one pini election, one nation, one pini akan vangver po. Lapen UCC ta lasi kevanji pu halaso part of that new constitution. Non lake RSS atum ne kechinidun ateng pulote ha Nagpur along arlo arlo pen tokbomlo. Te prekjam havar pen nanglitum kedam kethek ponlo ason la armu chipa-ok. Armu chipa-ok ke to dap ta dolo, tumi ta dolo, tumi dik ta dolo. Nangdunbomlo monit atum, APHLC pen, lapen pini BJP pen, nangdunlo ASDC atum nangchipa-okdunbomlo. Lapen vangbomlo netum along armu ongdunglo non bang. Kevangji lapuson ta dolang ma? Kevangji atum ta dolang. Himanta asonsi, Himanta Biswa Sarma si netum kepindak ke bang cham-i lahu alam ta. Tangte sir, BJP party pen non Orunodoi form fill up ponbom laso aputhak nangli van pilo puji? Orunodoi langdam-etlo pulote lake Congress scheme. Tarun Gogoi kedo si laso pini ke-launch. Lapen alanglitum BJP atum lapu-an aning kedok. Joi joi tame pu rong ro bajo damsi ronbomlo. Lake election ahut keron abangke meaningless, lake pini a-serial number nangtum langdun tame, laso abangke a-serial number ta photo state apot lake, ara photo state scan copy ayu apot la lake isi rat lo kelongji, lapen lake ale ave. Lapen rat aphan kechongthui abehere, belek alam ta kali, akam ta kali. Sir, tangte ajahak atum BJP pen kachi-o atum, nanglitum asong along kevangji aphan angring do ma? Do. To dap het ta vang-etlo. Aphrang EM Pradip Rongpi akai, lapen Hamren town along ward commissioner Dilip Hanse, non ta dobomlang ward commissioner, data nangdun-etlo. Lapen to dap lok si 35 ne 36 ne nangdun-etlo. Lake maximum from pini BJP party. Sir, article nangli haidetlo putangte kechengsi kopi lake klemji ke? Keklemji abangke netum socio political issue isivet do. La abangke implementation of Article 244A. Lake netum issue le kepon kali, problem hisap se kepon nang batai si ke. Lapen lapuan socio economy a-problem do, socio culture a-problem do, lahai abangke issue hisap se ponlo, lapen nelitum isi isi nelitum ke-solve ponji aphan bor-i ponlo. Sir, do you see Congress si ka-ruling lo halaso ahut Article 244A chunune det halaso ahut kopine kesiksak kedung do ma? Kesiksak mane, lake hak Article 244A 1969 aningkan tokdet pen 1970 abangke ilitum ai dunghet, pini kaprek foreign country along ajahak aghotona dokoklo, 71 aningkan ta pini Pakistan pen war dokoklo. Lason thakthak ke isi isi problem vangbom vangbom apotsi laso akam abangke pichunune-etlo. Anke halaso ahut abangke 76 aningkan along abangke emergency ke nangdokoklo. Lason amatsi kepatipuk abang dokoklo.